Qhob noom os, qhob noom os. Ho los, ho los, noj mas noj, ho los. Ho los, ho los, ho los. Sawv, sawv ntsug. Kiv, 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 kiv. Ho, ho, ho zoo. Sawv. Hab no paub lus Hmoob na. Xa npais, xa npais, xa npais. Kiv, kiv. Thawj, thawj, thawj. Kiv mas, kiv mas. Kiv. Roll over, roll over, roll over. Yeah. Ho. Ho los. Yeah. Sawv ntsug. Turn, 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 turn. Spin na, roll over na, kom nws roll over. Koj hais tias kom nws roll over. Roll over. Hais kom nws roll over. Roll over, roll over. Yeah. Pab tod. Roll. Ho, ho, ho. Kiv, kiv, kiv. Noj qhob noom ces nws ua raws koj hais os. Nws xav noj nws mus zaum tej tid. Yog koj muab qhob noom nws khiv ib ntxees. Ho, ho, ho na. Nws twb roll. Ho na. Nws ua txhua yam. Txhua yam kom nws tau qhob noom noj. Sawv, sawv. Roll, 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 roll. Roll over no mas. Roll over. Yeah. Hais lus. Thoj, thoj. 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 Nws hais lus, nws twb hais lus koj ne. Tsis noj. Noj tsau khiav. Tus no yog aub Hmoob, paub lus Hmoob. Yog li tus me nyuam yaus os, koj tseem nce tshaj me nyuam yaus na. Nws hnov tsis tau leej twg niam tswb thiab os, niam tswb no nqeeb nqeeb no mas qhia ceev ceev los ntawd. Tsis muaj neeg los qhib mas nws muaj kas los cab lawv tom txaj los. Tsis kam, tsam no tsis muaj qhob noom nws noj nws tsis phaum. Tsis muaj qhob noom nws tsis ntaus tes. Bye bye.